Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di rumah pesta didatang alek ampulai Faisal. Baiak dari rombongan Apak Mandeh, ataupun batariak siang tadi, ataupun sampai di malam kini, alah ditantuan kasadonyo dek panitia sarato jo mamak, nan barupo uang atau pitih 57.395.000. Kain ampek baleh alai atau ampek baleh potong. Cincin limo bantuak. Galang, galang tangan duo laweh atau duo bantuak. Lamari satu set, kursi satu pasang. Ambo ulang sakali lai baliak. Kursi sapasang, lamari satu set, cincin limo bantuak, galang duo laweh, pitih sama tadi. Kain ampek baleh alai, bara pitih tu? Nan barupo uang atau bakepiang 57.395.000. Dek karano bawah bakil, bamulai basudah, tadi ambo mulai dengan salam, kini ambo sudahi pulo, jawab salamnyo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajo Ali Amar. Nanti berada di belakang. Betul belakang. 200.000. Anak Iyal. Muko balakang, 100.000. Sidi Amer. Muko balakang, 150.000. Sipul. Pemuda, 50.000. Sija, Sija, 40.000. Sijo, 30.000. Urang batigo bajumlah pitih 100. Pita, Pira, urang baduo. Ita, Ita, Pira, urang baduo. 50.000. Ayolah, dah kamari, naik kerusi koko. Wah. Tuanku Senaro Dedi. Tuanku Senaro Dedi. Baru Tuan Tangkil, muko balakang. 100.000. Mintuo Tonton. 50.000. Ah, tu yang barasiah. Dek karano ko ado barang. Ah, ya, tolong ambil tu yang tu. Bagindo John, Garing Nardisal, nan tingga di Bengkulu. Satu bantuak cincin, labiah kurang satangah kilo. Sutan Irwan, Garing Yeni. Betak di bawah, Bun. Betak di bawah. Manga ka bawah? Dari lanjo. Oi, lah kanyang lanjo buleh. Utia Karisia. Bercinta. Utia Karisia, pukul belakang. 100.000. Lah, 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 ayo pulang leh. Yo. Tunggu lo. Matian lah, matian. Atas nama grup PJMB, dan terima kasih sebanyak-banyaknya karena yang telah menolong korban barek ateh namo di kampuang. Sakali lai, minta tarimo kasih banyak-banyak, banyak. Sado nan di rantau, nan berhubungan ateh namo grup PJMB. PJ. PJMB. Dan selanjutnya, lah meminta terima kasih. Assalamualaikum. Indak, nak. Awak manganduang. Uni ibu, goyang siko. Iya, tidak berapa lama kita akan di sini. Telah menunjukkan waktu jam 6. Tidak lama sampai jam. Nak daro jo ampulai, paso sanang ati ko. Apo, ayah ampulai, amak ampulai, amak nak daro, ayah nak daro, basanang-sanang ati ko, babungo-bungo ati. Dapek minantu. Pantun ciek lo, mambebek kambiang di subarang, makan pucuak dalu-dalu. Baa ko talambek nak daro datang, labuah bakelok tampek lalu. Bakelok labuah tampek lalu deh. Baa caro itu. Sadang rami bana, guys. Iko nak daro pulang. Nak daro barangkek lai. Ka pulang lai. Sumandan pulang, nak daro tingga lu. Ko mamak ampulai ko tamanuang e, baa caro ko. Agiah nasi lu. Tu nyo nyalam nak daro tu ah. Ko mamak ampulai ko mah. Apo diagiah tu, kain ah diagiah tu. Ayo, si Amir. Amir Mahmud. Ayo. Iko nyo ah. Ayah ampulai ko ah. Ko ah, nan baju ijau ko ah. Mangguduih e kama tu. Lah makan e tu. Suruah makan lu. Ko ndak takana dek makan ko. Ndak takana makan, lupo makan ko, baa ka awak. Baa ka, kalau lupo makan ndak pai aka awak tu. Iyo. Suruah makan lu, suruah makan. Ko ado sadolah siko ko. Ko ado Pak Mandeh. Pak Mandeh dari Baringin, Sungai Lawai. Ayo. Alah bakumpua siko sado ko patang ari. Beko mangkuik jodah beko. Mangkuik jodah jo lumbuang pulang beko dari Data. Ayo. Sasoi sorang, sasoi gadang sorang. Eh, mangalah sasoi dalam tenong tak eh? Jodah ko dalam tenong tak eh, di ma lo tak eh, dalam sasoi, guys. Ado Pak Mandeh, ado Saka, ado tamu-tamu lua, undangan, undangan, apo, sekitarnya, kerabat, sanak famili, ado di daerah sekitarnya ko, Pariaman, Data, Sungai daerah Nagari. Sudah. Pakai cincin tu. Pakai cincin. Video, Bang. Ado laki, ah. Ado. Sestek, Bu. Bu, sestek, Bu. Yo, nasero bana nyo. Ayo, minantu rancak, ampulai manih. Ayo. Asa ndak makan nah, mintuo doh kanyang paruik ni. Minantu rancak, ampulai manih. Ayo. Faisal Ramadhani. Namo pangantin. Sadang rami, guys, sadang rami. Nah, ko sumandan. Nah, ko Pak Mandeh tibo dari Baringin Sungai Labai. Lah batintiang tu, lah balambuik. Ado nan bajoget, ado nan makan, ado nan makan jodah, ado nan masuak pinggan, ado nan masuak kuali, masuak kancah. Ko Pak Mandeh ko. Ko rumah Pak Mandeh ko. Ko anak daro, surang ancak, surang manih. Mantap, guys.